Ring warsa 2019, Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Republik Indonesia jagi ngwewehin malih kawéntenan dana désa. Pengelolaan dana désa katureksain sampun prasida ngwangun wewidangan ring pedesaan. Balai Latihan Masyarakat sané kasayubin antuk Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Republik Indonesia mastikayang, yéning anggaran dana désa ring warsa 2019 jagi kawewehin malih majeng suang-suang désa. Ring galahé mangkin suang-suang désa jagi ngamolihang anggaran sawatara amiliar rupiah kantos 1,2 miliar rupiah. Kepala BLM Denpasar Mulyadi Malik ring selagan pangrauhnyané ring Buléléng, daweg makudang-kudang galah sané sampun lintang maosang, kawéntenan dana désa ring pungkuran puniki katureksain sampun mapikolih saha prasida nangiang kawéntenan désa. Antuk punika, pamréntah madué pangrencana jagi nincapang kawéntenan dana désa. Dané nuekang yéning wénten makudang-kudang prasarat sané patut kategepin antuk dana désa sané sampun kapolihang sadurungnyané, sampun prasida kawigunayang becik tanpa wénten pikobet, saha kepala désa taler sayaga ngawigunayang sabecik-becikné wantuan sané kaicén majeng kasukertan désa. Jadi dana desa tahun depan ditambah, saya tidak tahu persis berapa angkanya, tetapi itu ditambah. Karena memang dalam roadmap dana desa itu sudah ada setiap tahun 10%, kenaikan 10% daripada APBN yang ada. Apalagi ini tahun terakhir, pasti dana desa itu bertambah. Untuk desa, setiap desa diperkirakan 1,2 lebih miliar itu per desa. Setiap desa? Iya, diperkirakan. Yadiastun ngamolihang wantuan dana désa sané rumasuk ageng, panureksan majanten jagi setata kalaksanayang. Pamréntah taler jagi ngicén pendampingan ring pengelolaan dana désa. Komang.